Marcos, y de volver también al nuevo colombino, donde hace un par de semanas con el gol de Vega in extremis disfrutamos sobre todo por el ambientazo que había en el nuevo colombino en Huelva. Dentro para Menose, toca otra vez para Cifu, canta el colombino, escuchamos un poquito. Y gol del Liverpool, primer cuarto de hora de la segunda parte, a corta de Steven Gerrard, el símbolo, el escudo de los Reds, que se resiste a caer frente al Arsenal, que mandaba por 2-0. Arsenal 2, Liverpool 1 en la Copa de Inglaterra. Ahí juega la pelota Jesús Vázquez. Juega la pelota, aparece otra vez Cabrero para Menose, viene a presionarle Díaz de Ferio. Pelota más arriba, controla ahora, intenta girarse y darse la vuelta, aguanta Montoro contra Ríos, falta de... No, es Chomi Nagore. Deja Nagore de un golpe en la boca, al final saca la pelota al Recre, saca rápido, balón para Arana, despeja la pelota Corral, balón para el equipo onubense, va a sacar de banda. Canta el colombino, no nos gusta esta posición, comenta con nosotros en Fútbol A3 Media, Almohadilla Fútbol A3 Media, puedes hacerlo también a través de nuestras cuentas, la propia de Fútbol A3 Media es @Fútbol A3 Media con número, la de Marcos es futbolitis_aco, la mía es Esteba Sexta. La mía la de cualquiera de los dos. Ayer, por cierto, muchísimos mensajes también cuando os pedimos, como habitualmente en cada partido, el mejor o los mejores del encuentro. Ayer dijisteis que fue Falcón. Lo hizo muy bien. Ayer fue un partido donde se quedó de manifiesto la importancia del gol. El Mallorca, hasta el gol del Hércules, fue muy superior, haciendo fútbol fluido. A partir del gol del Hércules fue el Hércules el que manejó, gestionó, y el Mallorca yo creo que no pudo con la ansiedad. Bueno, pues juega la pelota, tocando en la derecha, desde ahí quiere salir ahora el Mirandés, hace la diagonal cruzada, buscando ahí la subida de Ríos, mata la pelota Montoro retrasa, juega Cifu por dentro, Jesús Vázquez, el otro pase, falta. Correcto. Está clara, ahí está Muneta implicado. Silvestre Iriome, futbolista con clase, con fuerza, con velocidad, o de Mújica, incluso más por dentro. Y canta ese fondo del Recreativo. Pelota para Toño delante de Iriome, la pone Toño, buena rosca. Abajo se tiró otra vez. Corral sacó la pelota delante de Linares. Pone la pelota arriba, la busca Mújica. Al final le mete ahí la bota Jesús Vázquez. Falta Inalvis. Y ahí está la clasificación de esta liga, adelante la liga donde todo es posible. Muy cerca los de arriba y los de abajo, como puedes observar en la puntuación que ves entre paréntesis. 34 el Numancia, 34 el Real Jaén, 34 el Córdoba, todavía no ha jugado, 34 el Barça ya lo ha hecho, 34 el Tenerife también lo ha hecho, 33 la Ponferradina, 32 el Alcorcón, 31 el Sabadell, y así podríamos seguir punto a punto, porque no hay medio punto. Juega la pelota arriba, pierde el cuero el Mirandés, le dura poco, banda para el Recreativo. Increíble, Déjame confirmar ese dato, porque el Girona empezaba con 27 puntos. Lo que pasa que lo que nos confunde es que a mí también me gusta hacerlo así, es que el momento el Mirandés tiene 30 puntos hasta ver cuánto se les pone al acabar el partido, y hay veces en algunas clasificaciones te dan la clasificación en tiempo real. Claro, y no te viene el número de partidos al lado. Habrá que coger la antigua y empezar a sumar manualmente, porque no, simplemente es ese detalle. Sí. La verdad es que era curioso que los cuatro de abajo tuvieran todo. Y ahora canta, ahí está Morcillo sube. Estaba fijándome porque antes de esta jornada el Girona era de los equipos que menos goles marcaba a favor. Casualmente te encuentras que llevaba los mismos que la Unión Deportiva Las Palmas, que es un equipo de mucho talento ofensivo. Que bien Mújica, al final salvó la primera entrada, pero no la segunda, soltó la pelota, la recupera el Recre. Portón está jugando con la Ponferradina desde las 5 de la tarde. En cuanto acabe tendrá 30. Eso es. Porque ese 6-0 no tiene pinta, ¿no? No, estoy hablando, de la Ponferradina, que había perdido 0-1. Estoy hablando del Alcorcón con la Ponferradina, Marcos. Perdón, que ya estabas en el Girona con 27. El Girona 30 seguro, porque el 6-0 tiene pinta de acabar. A 6 minutos del final, 6-0.
Bueno, depende de lo que añada. Bueno, 30 puntos tendría el Girona. De momento el Mirandés suma con este empate momentáneo 31. Castilla 30. Y el Alcorcón 29. Si se la cabeza Menose. Ahí viene tocando por dentro otra vez Jesús Vázquez. La apertura para la carrera ahora de Jorge Larena. Conduce Larena, le cierra ahí Chomi Nagore. Viene para Montoro. Montoro invierte hacia la derecha, pisa, la pone en raso, aparece otra vez ahora Arana, otra vez Montoro, buena apertura, canta la afición. Qué bonito. Tienen una oportunidad muy buena. La va a poner otra vez Álvaro Antonio, el propio futbolista del Recre. Falta de 10 de serio sobre Menose. Tengo alguna duda. Van los dos, Rafa. Ahí no hay nada. Casi ni forcejeo. La percepción es que no hay nada. Oye, gran cambio de juego en esta jugada de Nagore, Sí, señor. hacia Iriome. Y gran balón luego en la posterior de Javi Flaño, con muy buena calidad, un balón muy tendido. Ahí ven también a Carlos Terrazas, el técnico del Mirandés. Falta sobre Toño de Mújica, prácticamente le iba pidiendo. Correcto. Enseguida leemos los mensajes en Fútbol a 3 Media. Al siguiente ya firma por el Atlético de Madrid. Sí. Ahí juega la pelota, el centro le va muy desviado, protege por si acaso Cabrero, saque de puerta, pide disculpas Iriome. Lo que pasa es que ciertamente le hicimos un reportaje, ¿te acuerdas?, al propio Felipe Luis en una entrevista y nos contaba cómo se motivaba para volver, y fíjate a qué nivel ha vuelto el lateral brasileño. Jonathan Valle preparado. Dime. La verdad que tiene un nivel muy alto. Yo creo que veremos a ver dónde acaba, porque probablemente será objeto de deseo de los equipos que tienen grandes capacidades para poder invertir. El Atlético de Madrid va poco a poco corrigiendo sus deudas y haciendo un equipo muy competitivo en el campo y competitivo a nivel de gestión. Sí, porque ahí el Atlético de Madrid, que siempre ha sido un grande, es verdad que en los últimos años se veía obligado, y lo decía la propia directiva, a vender para poder estar, para poder pelear. Ojo la pelota arriba. Álvaro Oficial. Le disfrutamos mucho cada fin de semana, gracias. Álvaro Oficial nos dice: mi madre me dice que no coja ninguna adicción. Eso es porque no veo los partidos de la Sexta, ¿eh? Adicto al fútbol soy yo. Miguel Ángel, de punta a punta de Sevilla después de salir del curro, para al menos ver la segunda parte de mi casa. Sí, señor. Ojo, mete la cabeza ahí atrás, despeja. Buena ayuda de Linares. Otra vez salta la defensa del Recre. Patea arriba, la pone por vuelo Montoro. Al final corta la pelota, recupera el Mirandés. Canta el nuevo colombino. De fondo a fondo, ahí está mandando arriba Prieto. Prieto la cuelga. El balón que cae ahí a la cabeza ahora de Morcillo en 3/4 de cancha. Mete el cuerpo Jonathan Valle, pica la bola, quiere venirse arriba. Conduce, tiene la izquierda. Ahí está el Barantón, buena apertura. Llega la hora de Joselu. Joselu quiere ponerla. Joselu la pone. Segundo palo. Tiene que achicar Koikili, saque de banda. Con suspense, pero banda para el Recre. Bien Koikili, Sí. Leemos los dos últimos. Manare 96. Viendo el decano con mi madre, que por cierto también tiene lumbago. ¿Lo que está pasando? ¿Todo el mundo tiene lumbago o qué pasa? Y el último, Samuel. A ver, mi novia me ha comprado un perro para no poder ver el fútbol, chicos. Es lo más importante, me dice que lo baje. No, hombre, que compre una tele al perro. Y el truco es decir que tienes lumbago o decirle a Mario que no me lees para que te leas, ¿no? Correcto. Esa es la clave, esa es la clave. Gracias, Mario. Chao. Bueno, y votando ya los mejores, Fútbol a 3 Media. Ahí va.